Selamat pagi teman-teman, balik lagi di channel saya di Sevanya Mesa Yusa. Pagi ini Minggu tanggal 24 Juli 2022. Ini aku lagi di Terminal Pondok Pinang. Nggak ngetrip, nggak kemana-mana karena ada kerjaan yang nggak bisa ditinggal. Jadi ya cuman hunting-hunting bis aja. Ini ada Agramas yang tadi baru masuk, dia udah langsung tancap gas aja. Ini Agramas BM029. Terus ada lagi bis premium. Terus ada Gapuraning Rahayu. Terus ada banyak lagi yang di belakang juga ada STJ Graka. Terus masih banyak lagi lah. Dan kali ini aku cuma hunting-hunting aja ya kawan-kawan, nggak kemana-mana, nggak ngetrip, nggak apapun. Dan aku udah lama juga nggak ngupload video ya karena nggak bisa kemana-mana sih. Kerjaannya udah banyak banget ya, beginilah. Oh ya, tonton video ini sampai akhir tentunya. Jangan lupa buat like, komen, dan share, subscribe, bunyikan loncengnya juga, karena itu semua gratis, nggak bayar. Oke deh teman-teman, selamat menonton video ini sampai akhir. See you. Untuk menjadi wanita yang baik, maka kamu akan terlihat cantik.